Хазыр бораннығ чил ӧтіре хысхы саңнары сыңырапча. Хазыр марығны пастап, халых чонны чыыпча. Хысхы саңнары марығ пӱӱл кӧг тиріглерінең ойнапчатхан, кӧглеп-сарнапчатхан, алай олаңай ырлапчатхан ӧмелер аразында парған. Пастап марығны олғаннар аразында иртіргеннер. Алтын ӧме Асхыстағы искусство школазында тӧстелген. Пу ӧме аймах марығ кӧрімнернің араласчызы полча. Пылтыр ол Сибириада чоннар аразындағы марығның дипломанты полыбысхан. Пӱӱл республика синінде иртірілген хакас кӧг тиріглерінең ойнир марығда пастағы орынны холға кирген. Ӧменең устап парча Тарина Аркадьевна Токмашова. Пӱӱл хысхы саңнарында кӧп аймахтар араласханнар. Ӧмелер ле полған пу чылда, ниме, алынҷа сарнапчатхан кізілер полбааннар, ол солисттер полбааннар, солисттер полар тігі чылда. Пу чылда полғаннар, ниме, ӧмелер. Килгеннер Таштыптың, Асхыс аймағының, Баграт аймағының килгеннер, Ағбан пилтірінең килгеннер, Орджо аймағының, Широо аймағының килген, ӧткін араласханнар, прайзынға алғыс, хынып араласчалар, тимненчелер, наа ӧмелер килгеннер, кем хаҷан даа араласпаан мында, кӧп палаҷахтар ӧспіртірлер, чатханнардаң ла ойнааннар, уғаа чапсых полған истерге. «Айчари» ӧме Кызлас аалдаң килген, устағҷызы Тамара Николаевна Давлетова полча. Пу ӧме ідӧк аймах марығларның араласчызы. Республикадағы хакас кӧг тиріглерінең ойнир марығда олар ікінҷі орын алып алғаннар. Ӱр ниместе ле регионнар аразындағы «Алтын сурнағастар» марығда гран-приге турысханнар. Пазағы ӧме Аршан аалынаң килген. Саңыҷах ӧменең устапча Валентина Ильинична Тюкпиекова. Аршандағы музыка школазының олғаннарның саңыҷах ӧмезі Россия синінде иртчеткен «Россия таланттары» марығда пастағы орын алған. Аймахтағы кӧглер маринда ідӧк пастағы орынны холға кирген. Пӱӱл республикадағы хакас кӧг тиріглерінең ойнир марығда олар дипломант атха турысханнар. Ис пилтірінең килген испей ӧменең устапча Яна Яковлевна Мратчик. Пу ӧме ортымах школада орныхча. Марығға пастағызын на сыххан. Ідӧк ӱр ниместе тӧстелген ӧме «Хал сарығ». Олар Ағбан пилтірі аймаандағы Ойбат аалдаңнар. Устағҷы Анна Алексеевна Килижекова полча. Тӧлікті сарнап, кӧг салчатхан ӧмелер аразында халғанҷы араласчатхан ӧме «Чылтызахтар» полған. Олар 2016 чылда ирткен «Хысхы саңнары» марығда аралазып, ікінҷі орынға сыхханнар. Ӧме Ағбандағы Кенельнің адынаң музыка школазында тӧстелген. Устағҷылары Мария Сергеевна Сартыкованаң Мария Васильевна Чебодаева. Соонаң марығ кӧг тиріглерінең ойнапчатхан олған ӧмелері аразында парған. Мында тӧрт ӧме араласхан. Таштып чирінең килген «Пойзым» ӧме. Устап парча Олег Афанасьевич Токояков. Пу ӧме ӱр ниместе ле тӧстелген. Анаң марығға сыхханнар Ағбандағы Кенельнің адынаң музыка школазының чатханда ойнапчатхан ӧме. Оларнаң устапча Роберт Серафимович Чебодаев. Оларның соонаң устарын кӧрігҷілерге таныс «Алтын» паза «Чылтызахтар» ӧмелер кӧзіткеннер. Мынаң олғаннар аразындағы марығ тоозылған. Палалар 10 частаң 14 часха читіре полғаннар. Оларның устарын паалаан чарғыҷыларның кнезі пос кӧрізінең ӱлескен. Олғаннар аразындағы марығны чарғылирға сидік полбаан тіп таныхтап салған ол. Кем пірге мағат ойнапча, кем пірге мағат ойнап полбинча, ол пастағы принцип. Анаң ікінҷізі, кем ӱнге саңай орта типче, а кем піди сойлахтап ла кіріп алча, типче, я. Ол ікінҷі, я. Кем-де орта, ӧменең пір саңай орта кір парарға ӱнге, ол прайзы пір тиңе ит полбинчалар. Мин чоохтабаспын кізілерді, хайдағ ӧмелерді, палаҷахтарды ағаа кӧніктірерге кирек. Пір саңай пір тиңе ӱнге кіріп аларға. Ритм кӧрерге кирек, орта сарнапчалар ба, чахсы халчалар кізілер кӧбізі, я. Ол мындағ хайдағ-да тӧстеглер кізіні паалирға, я. Ол ритм, конечно, ӱннең орта сарнирға, и ещё кізіні хайди-да чӱрексеені. Одыр поларға піди чарир дежурно сарнирға чізе, ол тахпағастарды, «Очыхты хазан тур», алай «Очыхты», ол же ікі пасха ниме, ол кізінің чӱрексеені пілдірче, я. Ол кӧрінче. И ол кізінің, и кізі хоостыра, вот аның хоостыра и паалапча. Чон, анаң кӧрчезің пазох залзар, кемнің зал хайди хайча ол кізілерге. Пілдістіг, прай чон, о, хандыра, хандыра, тіп анда ая сағынчалар, кізі сағынча, аха, пу ӧме чонға кірче, хайди аны таңмалап сағынчазың. И, конечно, анализ итчезің, оларның музыка хоостыра синнері читкізе бе, чох па. Вот, хайди-да иди. Пӱӱл «Хысхы саңнары» марығда олған ӧмелері кӧп араласпааннар, че наа ӧмелер тӧстеліп хозылчатханы уғаа чахсы. Аннаңар оларны «Хысхы саңнары» марығның араласчылары чіли аарластығ пічіктернең таныхтап салғаннар. Орыннар тізең піди ӱлел парған. Пілдістіг, музыка паза искусство школаларының килгеннерінің устары пӧзік арах полған. Іди кӧг тиріглерінең не ойнапчатхан ӧмелер аразында чатханистер ӱзінҷі орын алғаннар. Ікінҷі орынны «Алтын» ӧме холға кирген. «Чылтызахтар» чиңісчі полыбысханнар. сарнап, кӧглепчеткен олғаннар аразында ӱзінҷі орынны «Алтын ӧме» пиргеннер, ікінҷі орында «Чылтызахтар» пол парғаннар. Чиңісті «Ай чарии» холға кирген. Улуғлар аразында «Хысхы саңнары» марығға кӧп парах ӧме килген. Олар ідӧк ікі чардыхти марығласханнар. Пастап кӧг тиріглерінең ойнап, кӧглепчеткен ӧмелер чон алнына сыхханнар. Оларның саны кӧп арах полғаны чӧпсіндірген. Ӱс чолдаң килген ӧме кӧрігҷінің кӧңнін хаҷан даа наа кӧглернең кӧдірче. Пӱӱл оларға ӱзінҷі орын пирілген. Хаҷан піс тарат усталыс чазыннар аймахтарҷа, ниме, хатап сығдыратхабыс ол аймахтарҷа, ниме, ӧмелердең анда чоохтасхабыс, кем кил полар, кем, ниме, пірезі піл полбинчатхан, ниме кирек пістің, ниме, хысхы саңнарында, ниме сарнирға, я, піс оларға хатап чоохтап, ниме, ниме кирек, тимнебіс оларны. Анаң, ниме, кізілер, хайди тигі, ниме, ӱткен аралас, тимнен килгеннер пеер алдыра. Оларның аразында наа ӧмелер полғаннар, Хойзы пилтірінең. Ууҷалар, ниме, анда устағҷызы Кильчичакова Елена, олар ал полғаннар пастағы орын, ниме, наа килгеннер палаҷахтар Кызластаң, Айчари килгеннер, олар даа ал полғаннар пастағы орын, уғаа, ниме, кӧрігҷілерге кӧңніне кіргеннер олар. Анаң Ис пилтірінең килгеннер, ниме, наа ӧме Испай адалча, ниме, Чоғархы Асхыстаң килгеннер наа ӧме, уғаа мағат ойнааннар, ниме, хайдаң, Орджо аймағынаң килгеннер, наа ӧме килген, сарнааннар. Олар піди, ниме, таныҷах па? Абдин ниме ба? Сулекова анда, Орджоникидзевский район. Чох, анда Ах-Ӧс полған ӧме. Ах-Ӧс полған, я. Ах-Ӧс ӧме килген, олар наа полған, наа ӧме килгеннер, я. Ниме, чапсых хаҷан олар піди сидік кізілерді сығар поларға, аларның ахча чоғыл кӧбізінің. Постары тӧлепчелер чолды, килчелер, я. Че оларның, ниме, хайди тигі, хыныс пар, ниме, хайди даа олар постары хынчалар, ниме, киректерін, ниме олар итчелер, иди чарир чоохтирға. Пӱкӱлізін чоохтаза, пу хысхы саңнарның аразы. Ну, нимені таныхтирға кирек, хакас кӧглері тиріглерінің, я, кӧглер тиріглерінің ойнапчатхан кізілер, ниме, кӧп полчатханы чӱрек истіг, анзы иң пурнада. Чатханнаң, хомыстаң пістің палалар ойнапчалар, я, и улуғлар идӧк ойнапчалар. Анзы ол иң чапсыстығ ниме. Мында прай нимені пазох тиңнестіре чоохтирға кирек чізе. Піди 20 чыл мының алнында алза, хаҷан пу кирек тӧстел сыхханда, я. Анда даа гитаранаң ойнапчатхан, хомыс, чатханнаң ойнапчатхан кізілерді піріктіріп алып, пір нимеге иртірілҷең полған. Анда даа кізілер саны уғаа асхынах полҷаң, и пос сарыннарын пас, пос кӧглерін піди тиріге, чатханға, хомысха салчатхан кізілер уғаа асхынах полғаннар, пір-ікі дее, я, анда 10 азыра даа кізі полбаҷаң. Ам кізілер оннарлап ойнапчалар, оннарлап, и мин чӧпсінчем анзына. хаҷан Таштыптағы улуғ ӧмезі, че анда улуғлар ӧмезі Торокова, пурунда сыңарадым, тупла, значит, ниме, я. Нина, ниме, позының сарыннарын киліп, ӧменең сарнапчатхан. Чылдаң чылға кӧрчем мин, ниме, узы аның ӧс путча, хомыстаң хағып путча. Кӧріңер, кізі улуғ часха чит полған, 50 часха читіп, я, позының сӧстерін киліп, я, салча. Ол чапсыстығ ниме, ол хаҷан даа чапсыстығ ниме. И кізі читті кем сағынча, вот мин уже орай, 30 частығ даа, 40 частығ даа орай, я, орай нимес, хаҷан даа 60 часха чит парза, орай нимес хомыс алып, ойнап сығарға. Но ниме мині чапсытхан, мин пӱкӱле чоохтадым, ам полғанҷа алынҷа ӧме, минің чӱрегімде ниме халған, кемнер халғаннар. Мині хайхатхан Верх Асхыс, пу Чоғархы Асхыстағы, ниме, ікі кізідең ойналған ӧме, пірсі хобырахтаң, я, пірсі хомыстаң сарын сарнаан. Сынап чоохтаза, піди чапсытхан, хайди-да мин оларны пілбеем, ну, испеем, я. Ну, и ниме, чӱрегіме кірген. «Ах парчо» ӧме ікінҷі орынға сыххан. Аршандағы кӧгҷі сарынҷылар ікі ӧменең килгеннері чахсы ӧріндіргеннер. Іди оларның пірсі, «Аршан кӧглері» ӧме, пастағы орынға турысхан. Пістің, ниме, пар андағ араласчылар, кем чыл сай араласча марығларда. Хысхас саңнарында ла нимес, аймах пасха, ниме, марығларда кӱстенчелер аралазарға. Ол Аршаннаң килген ӧмелер, «Ӧрініс», «Аршан кӧглері», «Саңыҷах», Шыру аймағының «Таныҷах», ниме, чон кӧглерінің «Кӱмӱс хыллар», Асхыстаң килген «Кӱмӱс ӱннер», олар удаа ӧткін араласчалар марығларда. Олардың чыл сай синнері ӧсче. «Аршан кӧглері» пу чылда пастағы орын ал полған. Пістің чарғыҷылар таныхтааннар, хайди олардың синнері ӧс пирген, хайди олар мағат ойнап сыхханнар. Алызығлар пар. Ол, ниме, чыл сай араласчатхан ӧмелер аразында пар, олар иди араласчатханда, оларға даа постарынға туза полча. Иди араласса. Олар наа нимелер сағынып алчалар, наа сарыннар, мағат ойнапчалар, сарнапчалар, наа сарыннар ағыл килчелер. Чапсых полған истерге чатханнарны. Хаҷан ӧмелер сыхханнар чатханнардаң ла, ол полған Чарков аалдаң. Кічіг хызыҷахтар сых килгеннер, уғаа иптіг сарнааннар, уғаа иптіг ойнааннар чатханнардаң, уғаа чапсых полған. Национальный гимназиянаң килген Роберт Серафимович Чебодаев. Ой, Кенельдің, я, Кенельдің, я, ол анда тоғынча. Кенельдің килген Роберт, Кенель адынаң музыка школадаң килген чатханнарның ансамблі, ӧмезі, Чебодаев Роберт Серафимовичтің палалары килгеннер, уғаа мағат ойнааннар. Анаң ХГУ-наң килгеннер араласчылар, улуғлар килгеннер, чатханнардаң ох ойнааннар. Национальный библиотеканаң килгеннер араласчылар, идӧк чатханнардаң ох ойнааннар. Пістің вот наа мындағ, хайди тигі, ӧмелер, хайзы ойнапчалар чатханнардаң ла, вот аны наа чапсых полған истерге. Вот ам піс сағынчабыс, андағ марығ идібізерге айтыста, чатханнардаң ойнапчатхан ӧмелернің аразында идібізерге андағ марығ. Мынаң улуғлар аразында кӧг тиріглерінең ойнап, сарнапчатхан ӧмелернің марии тоозыл парған. Хысхы саңнарындағы сарынҷы ӧмелер аразындағы марығны пазағы кӧзідігде кӧр поларзар.